guys, hari ini aku mau kasih makan burung aku, namanya Anis. Ini ya, kita kasih makan dulu guys. Nih kalian bisa lihat ya. Aku habis makan burung aku nih guys. Kenalin, namanya Anis. Aku cuman punya 2 hewan, namanya burung sama ayam. Aku cuman punya 5 burung, ayamnya juga 5 guys. Jadi total hewanku adalah 10.